Zoologia. Loomariigis. Kingitus kõige nõrgemale. Metsa postkontor. Ajalehed, ajakirjad. Kingitus kõige nõrgemale. Ahaa, kingitus kõige nõrgemale. Nii, kes meil on kõige nõrgem? Pole midagi, leiame. Kuule, hund, ma otsin parajasti kõige nõrgemalt. Vaata, postkontorisse tuli pakk, adresseeritud kõige nõrgemale. Mis ma olen sinu arust kõige nõrgem selva? Sava! Kuule metsiga. Ma otsin siin kõige nõrgemat. Slabava issu. Nõljades! Oota, mis sa nüüd? Ma otsin kõige nõrgemat. Kõige nõrgemat otsin. No nüüd leidsid nõrgukese. Oi, vaderrebane. Ära pahanda, vaata. Ma otsin siin kõige nõrgemat. Kallikene, uksega oled eksinud. Oota, pea nüüd. Pea natukene, kuule! Jänku poeg nutab, miks? Mis mulle üle jääb? Kõik muud kui teevad mulle liiga. Ma olen ju kõige nõrgem. Kõige nõrgem? Väga tore!
Siin ma just otsingi. Meie postkontorise tuli saaretis. Kingitus kõige nõrgemale. Saad aru? Kingitus. Kingitus? Ai, kingitus! Oh. Kingitus! No see on hoopis teine asi! Näed, palun, siin on sinu kingitus. Võta vastu! Mis õigusega sa kingituse endale võtsid? No vaatame, kes meist on nõrgem. Kui sa just kakelda ei taha, siis puuduta mind lihtsalt... Puuduta lihtsalt käpaga. Vaat, kus huligaan. Tugem nagu lõvi, aga teeskab siin väetikest. Mina olen veelgi nõrgem. Katsume rammu! Rahu! Elajad olete, mitte loomad! Nii, kes on siin kõige nõrgem, mis? Sina, hunt, kes siis veel? Sina! Vaat seda moodi! Võta! Ei mingeid nalju enam. Kes on siin kõige nõrgem? Aga miks sina ära ei jooksnud? See ei oleks aus. Ma ei taha. Et keegi teine minu pärast saaks kannatada. Mina olen ju kõige nõrgem. Mina! Tobukene. Selleks ma ju tulingi, et sind kaitsta. Ausalt! Tõlkis Meri Aus, luges Andres Liivak.